along jo dak ke ahokpet ke labang Salajong si private property lo. Sita dak si chetong nangkok lo jo, along kaprek chetong athai sato siksak si amatsi dak la keso kachelang aphan dak kevang. Amatsi ton pulo tangte dak le chetong nang amatsi alanglitum dak la pini Labour Union atum dak ansi vanglo choro alanglitum anta. Si ahokpet ke lapu-an aman akethe kachodengji aphan neli ko-an aotong do neli an bang chinine lo sita alanglitum mathalo. Nangchinghonlo, nangchingjinso-dunlo, ho-or nangpidunlo, lasi laso ho-or nangpidun angthek pini dak an vang pen nangchetong nangchingki lamthe jumesen jumesen, ening ethe alam nangpajir apot neli ahin pen choro pajirlo. Lapen alanglitum la Labour Union along klembangphu klembangpi kedo-an aphan sitame alanglitum asong kamatha kemang keklem kedam along do-an sitame kengkam tin along sitame hirjumi padonang lapen kiru kemang sitame papleng nang, ansose pachan nang, ansose pathe nang, pading nang, lapusi neli ahin tame hirjumi pilo. Lasi lapuson nelitum hirjumi kachipi seroi, hini kachipethe seroi, ho-or kachipi seroi ke lake isi mesen angthek lo, lapen lake itum kengkam kachijok ta ansose ke-un thuji angthek lo. Lahelo, jasemet ke itum ho-or kachipi lapen hirjumi kachipajir abangsi paphrang nangji. Lason kaprek kali kaprek lo, sita la hirjumi kachipi abangsi kaiketa paphrang nangji. Neli ahin pen ke lahelo, alanglitum aphan choro pajirlo lapuson neliphan kanghon kachijinso laso abang dak laso angthek kachepaklang apot choro lo. Nanglitum media bitung, nanglitum apor nangchipidun apot nelitum Labour Union team pen ta nelitum choro lo, pen alangli pu Angtong sir ta alangli nelitum along apor nangchipidun apot alangliphan ta choro lo. Lasi pini nelitum la media kachohang nangkok alamthe ke lapulo. Arnisi kedamtang alangli sir aphan palone ape ari, mane achoi ingsek lap an nelitum ketheklong pen, neli mobile along ketheklong pen neli mekkri si kejang. Athe lake Angtong sir aphan le kangsek adi. Lake Karbi Anglong arat aphansi lake kelangrop. Ba ilitum Karbi akhei aphansi kangseklo pusi nelitum abangke ining dodamlo. Lasi lason abangke a-ot kali, lake law and order atum ta lake hala alanglitum alo along ta halatum ke mane laso aron abangke tokte, ape ari ingsek nangji pu ke tokte hadak ke. Lasi lahai ke excess alangtum keklem apot nelitum ning duklo. Lasi non pen pu iphrang an kevangji an abangke alangtum ta law and order ateng pen alangtum akam chiklem chot nang, lasi achoi kangsek tangho ason ason lahai hui abangke avedet nangji. Kali putangte labangke mo aphi ta chelang nodakpo, ako lason abangke kimi uang the kali pusi nelitum abangke jongponlo. Lasi neli lamthe ithil theni pen neli nanglitum kadokave athengno ta nangpachini thekchot.